Екеуіне сұрақ. Осы уақытқа дейін мектепке жалаң аяқ немесе жыртық киіммен барған күндерің болды ма? Немесе үйде бір күні нан болмай қалып, аш қандарың аш болып ұйықтаған күндерің болды ма? Мен сендерге айтайын, оның барлығы мынау тұрған әкелеріңнің, мына ананың құрсағынан шыққан әкелеріңнің маңдай терінің арқасы. Барлығы айтады, әкенің, ананың табанының астында жұмақтың кілті бар дейді, оған ешқандай спор жоқ. Әкенің табанының астында не бар дейсің ба? Әкенің табанының астында жарыс бар, жұматик оған басқа дейді жоқ. Бірақ әкенің қадірін көп жерде көлеңкеде қалдырып келеміз. Әке, ол ана құсап өзінің махаббатын жеткізе алмаса да, оның махаббаты ананың махаббатынан да көп. Осы балаларын жесін, осы балаларын кейсін, осы балаларын өссін. Деп, осы уақытқа дейін екеуінді өсіріп келе жар. Ары қарай өсіреді білет, Аллаға дейін салып берсін. Ал, ана, ол ана, сенің маңдайын, сенің табаныңа кірген тікен, менің маңдайыма кірсін деп тілейтін ол ана. Ертең үйленесіңдер екеуің, үйлі боласыңдар, жайлы боласыңдар. Япа, Алла қаласа. Үйленген соң, таңертең тұрған кезде әйелдерің емес, бірінші барып аналарыңның маңдайынан, алақанынан сүйсеңдер. Алла сендерге жұмаққа барып, Меккеге барып келгеннің сауабын жазады. Әкешелерінің тірі кезінде қадірлеп өлдіңдер. Әкешелерінің тірі кезінде тауық сойып бере алмасаң, өлгеннен кейін 100 жылқы сойып, басына барып 90 молда отырғыз қойып, Құран оқытсаң да көп дейін. Өйткені көзі тірісінде қадіріне жете алмады. Көзі тірісі кезінде разылығын алыңдар. Қазір екі батыр мына бүкіл салға, әке, мынау менің әкем, мен әкеммен мақтанам, әке, мен сізді жақсы көрем деп екеуім екі жағынан иықтарыңа салып бір айналып өтіңдер салды. Әкесін көтер алмай, ана кісінің жүрегі қан жылап тұр. Міне, сендерге живой пример. Әкесінің жай ғана иттің баласы деген сөзіне қазір зар болып отыр. Сондықтан да әкелеріңді ешқашанда тастамаңдар. Сәке, та қай жылғы? 2007. 2007. 2008.
2008. 2008. Опа, ортада 14 жыл перерыв дейсің ба? 14 жыл демалдан отыр кейін. Таке, төбең көкке жетті ма? Жетті. Жетсе саған ескерткіш ұсамайды. Ana, siz bahtsız. Siz bahtsız. Şalımız kaçsa da, şalımızın tüyaktarı duruyor. Sake, akemin oruna ake bolğanın için, osu künge meni jetkizgenin için, артында тағы бауырларым бар ма өзімнің кейін қыздар ұлдар жалғыз апаларыңыз бар ма кәдімгі шақырыңызшы қасыңызға бәрін жинап алыңызшы жанар ханым келіңізші ана кісілерді қасына тұрыңыздар